随身的中国翻译免费教学课程。在这个课程中，您将会学会所有的日常用语和工作、商业中使用的对话。Hola amigos, esta es clase gratuita de Traductorachina中国翻译。En esta clase aprenderás a hablar todas las conversaciones cotidianas y comerciales。西班牙语很好说，因为中文和西班牙语的发音规则很相似，所以只要您会说中文，就能说好西班牙语。El idioma chino es fácil para hablar, porque el sistema fonético de chino y de español son parecidos. Por eso acuérdese, si sabe hablar español, sabe hablar chino. Bueno, ahora vamos a página 17. Leemos fonética, así tendrás la mejor pronunciación. 现在我们来看第17页的发音表。Consonantes 音辅音 V larga 波 B 坡 M 摸 F 佛 Z 的 D 特 N 呢 L 了 H 哥 G 科 H 喝 J 鸡 Q 七 X 西 CH 之 CH 吃 SH 诗 R 日 C 滋 C 吃 S 丝 W 我 Y 一 Vocalis 元音A O 我 E y latina I U U con diéresis U A I A I A O O U O A N an A N N I N in A R R I A呀 I E 耶 I A O 腰 I U 优 I A N 烟 A N G A I N G in Página 18页 A N G on O N G on U A 哇 U O 我 U R E Y U E 微 U N 温 U con diéresis E 约 Los 5 tonos de 拼音 aplicamos con letra A Muy bien, ahora vamos a leer Poema de Alegría de página 19. 现在我们来练习念一下快乐歌，第19页。El idioma chino es fácil para hablar. 中文很好说。中文很好说。La vida es una alegría. 生活很快乐。生活很快乐。Me gusta hablar chino. 我喜欢说中文。我喜欢说中文。Lograré hacerlo seguramente. 我一定做得到。我一定做得到。Lograré hacerlo seguramente. 我一定做得到。我一定做得到。Lograré hacerlo seguramente. 我一定做得到。我一定做得到。Bueno, ahora vamos a página 157. Vamos a leer avión y aduana. 现在我们来看157页
乘飞机和在海关。Diálogo 1。在今天的课呢，我们来学对话1。Bueno, María David, ¿preparados? María David, 准备好了吗 ？Diálogo 1。Señor, ¿qué quiere tomar usted? 先生，你想喝什么？先生，你想喝点什么 Señorita, una taza de té, por favor. 小姐，请给我一杯茶。小姐，请给我一杯茶。¿Usted se siente mareado? ¿Quiere cambiar asiento? 您头晕吗？您头晕吗？换座位吗换座位吗？ ？No, gracias. ¿Me traes una toalla húmeda? 不，谢谢。你给我拿湿毛巾。不，谢谢。你给我拿湿毛巾。Ahora te la traigo. ¿Necesitas algo más? 现在给你拿来。你还要其他的东西吗？现在给你拿来，你还要其他的东西吗 Te aviso si necesito algo. 有事儿我通知你。有事儿我通知你。Okay. ¿En cuánto tiempo llegamos a Beijing? 多长时间我们到北京？多长时间我们到北京？ Muy pronto llegamos. A las 13 horas llegamos. 很快就到，我们13点就到。很快就到，我们13点到。¿Es la hora local? ¿Cuál es el número de este avión? 是当地时间吗？是哪个航班？是当地时间吗？是哪个航班？ Sí, este es avión HK38 que parte de Buenos Aires. 对，这是从布宜诺斯艾利斯起飞的 HK38号航班。对，这是从布宜诺斯艾利斯起飞的 HK38号航班。Hay que retirar mi maleta durante el viaje. 中途要拿回我的行李吗？中途要拿回我的行李吗？ No hace falta, señor. 不用，先生。不用，先生。Cuando llego a Beijing, saco mi maleta. 到北京，我拿行李吗？到北京，我拿行李吗？ Sí, señor. Tiene que pagar impuesto de aeropuerto. 是的，先生，您得交机场税。是的，先生，您得交机场税。Página 160, 160页。Gracias, entiendo. 谢谢，我明白。谢谢，我明白。 De nada. Abróchese el cinturón de seguridad. 别客气，请系上安全带。别客气，请系上安全带。Bueno, ahora vamos a página 253. Vamos a leer una parte de obra antigua de China. Se llama 大学。Es muy famosa esta frase. 现在我们看253页大学的一个片段。Investigar y adquirir conocimiento genuino. Así purifica los pensamientos y corrige los comportamientos. Cultiva personalidad con virtudes. Así logra una familia unida. Así sabe dirigir un organismo y después sabe gobernar un país con armonía y prosperidad. 物格、知治、议程、新政、身修、家齐、国治，而后天下平。物格、知治、议程、新政、身修、家齐、国治，而后天下平。Bueno amigos, gracias por ver la clase de hoy. 谢谢您朋友，谢谢您观看随身的中国翻译。Chao, nos vemos. Chao.